Helo a croeso i'r sialens dyfalu pa wlad. Da ni'n gorfod blasu fo, siarad amdano fo, a wedyn dyfalu pa wlad mae o'n dod. Papur ar y top. Mae hwn yn... O na, mae o O, fatha... mae'n soft! Oh my god, mae fel y rice paper. Dwi'n gwybod. Di hwnna'n rhy fawr? India. Be? OK, y darn yma. India. India, India. India ddim yn Ewrop. Na di. Ydi Ewrop. Ali, nath Oh my god. Oh, fatha, OK, dwi Cymru. dwi'n meddwl bod o'n ddigon. Lloegr. Cyfandir ni! Affrica. Oh my god. Rwsia. Enw ni ydi Cymru. Cyfandir, mae Cymru a fel Ffrainc y llefydd, o'n i'n neud o'n daearyddiaeth mwy. Iawn, ni efo daearyddiaeth o. OK, barod? Iawn. So, dyma Ga i dwi'n yr peth please? cynta. Mae o'n really... Hefo cnau yn efo. A mae fo papur. O, oh, mae'n ogle fel sebon. Mae o! OK, gan i Blasu trio fo. fo. Mae'n actually ogle fel perfume neu sebon neu rhywbeth. O, mae fel papur. Mae'n neis, mae'n iawn, mae'n iawn. Mae'n Mae'n ready? Mae'n definitely lemon. Ww! Mae hwn yn definitely lemon. Hang on. Mae'n neis, dwi heb trio'r cnau eto ddo. Mae yna fel darn o papur arno fo. Be di enw hwn? Ie, Mi right. gofyn i mam prynu fo. Mae'n neis. Dwi'n mynd hoffi'r cnau. Mae'r cnau yn spoilio fo, cos Yndi. mae'n neis. Dwi eisiau blasu sebon. Dwi'n meddwl, Mae Pa ti fel wlad? marzipan. India, dwi'n meddwl. dwi'n definitely ddim yn Yn Eidal. Ffrainc. Eidal, yr Eidal. Ia, Eidal! India. Eidal, ia. Na. India. Yr Eidal. Be? India. Ffrainc. Sbaen. Sbaen. Ah, na, be di enw fo? India. Lle? Lle mae India? Oh! Yr Almaen. Yr Almaen. Gwlad Belg. Gwlad Belg. Yes! Yes! Mae o'n ogle fel Easter egg. Mae'n o, ie. Oh, sy'n Wy plygu Pasg. fo'n very... Yeah. Ond nhw fatha... Oh! Enw fo. Oh my god. Mae mor neis. Ymenydd! Mae'n fel, mae'n fel chocolate, Mae'n mae'n fel fel brownie brown efo. Yndi! Dyna o fi'n mynd i ddweud. Mae fel chocolate coated brownie. Mae fel y truffles na ydych chi'n cael. Dwi'n meddwl mae o o Belg oherwydd mae Belg yn ei lot o chocolate. Ond bas i fel Prosecco truffles. Ti'n basu yna? Sut ti'n gwybod sy'n o'n fasu? Ys nes i just bit yn o'r bysio. Dwi'n meddwl, y hein Mae'n fel fel gan... Dwi'n meddwl Belg, cos maen nhw'n cael lot o Lidl. chocolate. Ie, mae'n dweud Lidl. Cinnamon. Da ni'n So, cael yr ma' hein- Nürnberg things ma. Mae hein yn edrych O, mae'n rhai gwahanol sy'n Ginger. cael ei gwahanol. Ie. Cinnamon. Dyna ti. Iawn. Garlleg. Na, garlleg. Sinsir! Sinsir! Wel, mae yna sinsir yn hwn. Pa'n da ni'n neud gynta? O, rhan yma. O, Mae yr gwyn. ma efo'r papur neu fel oedd y nutmeg ar fo. Mae'n neis. No ga efo. Gwybod beth i sinsir. Wel, wan dwi yn. Ginger. Nuremberg. Dwi dwi'n Mae'n bach fel carrot cake. Yndi, ond dim yn normal. Ond lot o sugar yn efo. Yndi. Ti'n ti gallu teimlo y texture Cnau, o'r siwgr. a cinnamon a ginger. Mae hwn... Ffrainc! Ie. Ffrainc, cos maen nhw'n cael lot o garlleg. Cos pan ti'n gweld... Oh my god! Dim... Dim garlleg ydi o. Oh my... Mae'n neis. Mae'n neis. Sinsir. Dwi'n meddwl yr Almaen. Yr Eidal. Belg. Sorry. Lliwiau hwnna. Ffrainc.